Jimmy Mumarite and Chalo Nano Nilu teach me or ya Cwero the Conlu Phone inspectors TA, the officer DO. Open your monitoring tools. Any more long. Monitoring tools, about in parameter, Mirke, bed king age, Minama chill, tool, Minama chill, any Bear or quidgy. And maybe me PA, make a local government system. Make your lumkuya for fact finding. Only bear. War disease. Por car kumbere ne anke ne social media yati mata ko mar disease. Ni tuj mabana ngati yono mi ar disease yang betem. Pen chik baga mata wayne giano mi ke benno kamon direct service delivery units. More matime to try in terms of kilmaka mera tiyo kere mano pen chik pe ye. Jimmy duju tie kore ke kore. Ma pedak mira ni dago miro inda ke beda poye be wiya poya. Eno mi okay na system pagamente kede way private sector. Kai nen ke choela teach ki mini induction. Wana kile ka teach watike book ma carry the organization nye system makoman madoro teach waduju ki achil. Donc pire te ko ko pol kala deno chao kene winye refresher training tie. Refresher training tie. We system pagamente bene. Ka oye karamoni period money by the way budget ke keru. Ka oye budget ke kero budget mena ni kichoyo wilu ticho duju pagamente. Me poyo wikini kumbe de batiu wa oka kany gen makoman wana tiu pe wa chobo kidman ke poyo wilu ticho duju. Refresher training. Deployments by civil servants. TAT Ministry of Local Government, Ministry of Public Service. Ma gen get here okay, a very clear framework and a public service standing order. Ma ke kiru ngala tira chilka teach. Nenan la mera honorable Cwero wajo kere. Palaring, it is in your own wisdom. Ni kala tuo mo biro bori. Ite mo lepe ko duju ma ilo en penyang. Ngo marat kilo ngat ma ngeo lepa la tuo ni. Unyo ngat mo kiu la tuo ni. Me kerone ngat in dakta. Chiu le kere lo. Imera wai I department iti yedu ngat no rom ngeo lepe ko la tuo go lepa la tuo no pe kare dai ni. Ingi tiyo ke yo wisdom na ne ingi yo pera pa ngare mole kelmo beno kere were e ko ngate kilma en o kwere o dok manoti muyeng la de palaring l'hotel a duju gitima oversight mati pentir by the one of the cause in my roles per members of parliament is oversight. Tiji mukene mamero ministry papato duju gubet kachel la bolle waket wa loka ministry of agriculture tika kubechani me na oni board wa komala me yogada kan ke promoting mechanization. Now if te program mechanization ni loka yote ye yo makwanyu Jimmy palapu ki porone kele chuk. Now approach yone operative ne kini te lokani imira miso wax obetie miso lo government obetie miso agriculture obetie kaka mamiro ni pi ke kere ye for irrigation miso water obetie ye so approaches mukere tema miro ni interministerial approach. Mapeti mukini. I also want to appreciate Lokmala did to Mara Madir Zero Wajokere. Ni be o kwiji
ki an me bir me pie me kallo local government system me cer de lum kuya for fact finding only be machalo in gri pili kene kene tamani it is between it's within your mandates men yang inikumi ngo ko mati on ground by the way paring an ma na tie mati parliament ni to tole ka ma dong pen dong chok an na chia ke schools ka chira chia de wo oi oriere de wo mapol oriere en babor bakanye mapol e de wo because condition varies condition me de change pa de condition me de wo now I needed me a comparing notes between the wo ki de change e health centers bati bot wa ya chwa chiero Pabu Health Centre 4, chiero Angaya Health Centre 3, chiero Labormo, chiero Health Centres in Duja Warrior de wo. Ti chamo kene be bi no banada doctori, kene o chamo no doctor yo. Ichwe doctor binu ngiyo record betiki kede wone. Ino gutiyo. Now, pero no bro tiene ka initiate team ki intention ma para ye report e only be chalo kwene we ke ti ye o improving service delivery. That is true. Yes. And okay, share okay twin me improving service delivery. I don't need to come on the camera. I don't need to come on the camera. Chala walk right. O me report ma actually get duju I tell the responsible sector when I only gine any command. Pe ba lo we yamo. Pe pa me exposing the money mango. Mati chan kono quiet they can deal with it wa wa la game beauty ya kikene lo tuo wa mati ot ya de no Allah me on yard I did it many times bana era pa karo kere to in social media macha wa right era team kumecha ni gimo team duju it was improved era kinma bana wa yo kere watie be no mi wa yeyu watie be gejo mo kene ba ke team majima akaka mere makaka mere no meta tara mere table akaka ko dogo ko mi yeti man enu la bola que quiere chere odiar chi churon kama no yor kompa dano me beri and by the way ori yede kama pe ke na ke tamone dong chilo mo mi ro pedi ba nyiga chel pe kenya gang yor kom enu me wa chilo mo ke nyiga di a chel dong pe onen pe la tu ro mo chao ke chang ke ne no leo me odiar te ke la tu chango eri ne chere odiar ke pa mon chere odiar ke pa cho e or kama me go me lok e ba o miracle we land mines o matunga ta ma pie o ka mi ke konye yeni chidong la tite no mi obete ke chulo gamo char pagamento me be ke land mine no che ano ada gua ke matuma vai dom patio kakare o miracle chi la ngaro mi otigin e oni me a chel gamo char pagamento ti payroll ma bien ka timita fi ne pe go piem ke dama ma ngwana bi era wa ere ngiu kwanyu gine ma be loyo ara ya tiki baro kwanya ma pe tak pe pa be lo size kiro bo kete kere wa kun akwanya dwa ka mi oberi donc de kwanyu ne ka donc daro bale ko obe otiche me fonyo lwa ne ka e biro kan ka ene ka ma lo ka e chi ki chabun e donyo kan ke charo ka chani ka chani ordaj ka chani or yo ke ma diet ke o kunu pimvuni keriye we in penomo awana mapol amira po o men wa mo go chim magire da gyo piano no chawa ti maraj mo go chim la dit la kidi la chel kim sms magechwalo gamente tiki dul madit na la dit zero wa yakanyo PPDA it is mandate and on a contract may achel con a better private contract ko a better contract pagamente ki wajo pira bolwak Omero renovating or yarabe matiyo yam wa waying not mate qualified mathematiki jimi duju metimone what we want machagamente and un bidding ka bidding pire ke bedo penki ngiyo kore anga mo loyo that bid kitima wedding contract idi kore kimichi petty contract mo pagamente makimiyo bot wakany malo lodge me district no pay because project ikala dit zarwa ikere bobo beri we yamo
wo be ingom kama ngom eoni te dul money to government ye kati te LC kati te rot kwere ba cha rot kwere pe ngom ge or yare ba cha kama rot kwere ti ye rot kwere kenyo LC wana de kenyo parish de kenyo sub county de kenyo district de kenyo one go duju what is responsible may I change my monitoring project pagamento mo beni atul wani pian services and be bought one let community own the project kel community ya chaki may awarding the contract only we are going to the contract matika bion ne ba by the way it's a public document pay them by can and be bion a well billion market man we ba LC one bong hill ni project and man irrigation system matika Cwero I pawela ngany bocher e nyama riba nyama ni may achil bo kwa population ma ko well down ma det kid man well chilling matika bion ye TN mapol kar information ne dana pa consultant makimiyo may po project any TN officer te kan ministry matika TGA ministry may water TN not matika lawyer the project aside NN macha mo ikenga complain mo tie uko chim why one macha community gine ke bod pe watika nyang la bon gongoge mo cha okene keroji betela yueti me ka tela yueri okene ene kile balo pe me wa chibel chile ngo me ke me kuno forward donge mi contract ko ti lok do kara kama leng de wa jo weng ki don gin man ne ko wan lo lo duju pala ring lok me kickback That is it. kickback ino contractor uno contract ko wang lo tela e gino wen o more comme contractor contractor won ko mo ne pa me wa won ko mo ne me cheka choka Kampala budget line ben tiero allowance ben tiero pour rien cheba contractor amero mo me cheka Kampala de diga tu vote project nu diga tu vote project mo me ote okay on ki mo meter même semendi do chero and ina ye dak dire ba ni award the contract da me chena def expertise a project site kage you project kage gero odd mado tie o dong ba pia be adding over in dong won kom nyo ngare mone matika mone pa wa nyingini debe logo ni ngoko ni acha funi muri mata fale leo kakare imone me chal Kampala to foi Engineer. well foi mateka da honorable karo we win ki bori lok ma migi mi agite win chim madano go akidom go mi tama migi pede dia delegate vice period ga ma La go chim mo go chim agihene Mr. Okidi kipeje openyo ni monitoring tools ene mo do ngo monitoring tools ba yin pero mo cher ki wo mir ke bet ki nge mina ma chel tool mina ma chel ene nge kana ti cher school o mir ka nge ni school ma ti cher yene lo tieno kuno e teacher wa ni lo tieno ti adi piana bi cher donki wa ka ngi ka nero ne ni ginna e teacher wajo ni nyo ginna school wajo ni ti ada o nyoti ngo ti gopa manjuro miro an ga bet ki information ma bot an ni ati chere school enini school i guchwalo kan bot wa kan I city kan ni pagaya primary school gitiki welu ti an ma command gitiki feeding program giti amio deki lo ti an kire enini ati na chile no portion ma kire enini ati ki ngejoni do ati chere ka neno neni gini mo ti mada keje gina ke chwalo bot wa ni wen gopa eni tool mina madi tool mina na chel tool mu kene ma in chero kere ene competition watiki tools machalo nane zero wayo ni if me system kwana ngogi system egoni I system tia wayo ni ngo on the ground kono tia wayo ni ngo gina ti system mir wata ki gina ana cher kanene ni those are the tools ma miro one ngej la tela chelo miro bed equipped ki ngej igin ma ini bi cher ka monitoring kiri wa Balaam gi geno wa furudut gi o ki Kampala me biro kanyi piano gimono o borgi kuja gi miro bio ga nyang gini mo o ni ti ada eto la go chim ki wa ni whistle blower la kirga nena o yarne gini eni pede ti me kira e miro ne go chimo en beno nena I tule ka chani gini eni bena kira la ken ga go chimi mono rwata ki gina ke chwala eni ngi ko no difference mani tie ren obioro eni come ti nena we those are the monitoring tools mo mi robert ke eni ngech eni tool
tool ma mir yende bet kere equipped kere ma loy wen en ngech bet ki ngech mo romo ma in bi cher ka neno jimi iguni mon rwate gini eni mo kititim ne ma rwate ki community ma ati yeni community na ni ko gitini ning capacity pa community ni tini ning mi holding eneni ka igang kwan lutino kwan mono ratio pa lutino kwan tini ning gitie marwada ki wel des ti marwada ki wel lutino kwan choka kono kala fonyo tiu ki choka tor me ni kup nuju ne tu choy ki nuju ne bayo iti ne ana ratio pa jime go ni wenki pogoti marom ka ratio ne pe rom ngo mado mir ini tim yende dugi ke report an ba cher school kuman tool mano in cher kere ni tool le no en ni choka ke chwar marom man choka o school less e only don tool legi ego so e only well ana wa ni mir one macharo one wana inji wa bed vigilant go chim kamener petit me mabe me ngech na ne free waj palaring an ayeni monetary umirti me kiri yo mo ke kan kore tura kone mi ngech ana ngeyo ni kari ana mi ni ngech ni ati bin food cap problem nyo gap money ti abi bin no gap e na ti to yo pa o ke ka ana te kan limit winyo gere ke ka chawa ni ene lego ko mo ko kere at ero ko ma lega betun ne no ni ko ma lega ni lega ate no kompe ye chan iti ne ana we so ana lego ni ki team gin mapore ye ke team gin mapore team gin marwate ki gino mir ini team pe ngwa gina in pe twero koko mi koko ni an ba kanyu dia lara gamento bilari wa one any we shall come for your rescue and we fixing gap money matieni pay ring pay kan and gina nego wa mandego wa any luoro en nego wa bien in ka de making mistake ba chung de balini mistake ni de we ke correcting pay ring kan neo wa ora nyano wa ni ke regime de la yuer pay kerete la yuer we obede we mecha we ke bien ge nong balitie ke no balitie ba solution wanga do nonge kakara foi matera da la dir lo ba kene we ga win ke bore e kira mi da ke kade ko no e mi lo ma mi ge mi agi kila penyu ke ma do ke mi yo bora joli na penya nan tarti achiel mabe gamo gyo en pa ga no ele oy overdose per na machiel ene yena dog ma de tiri kum lok ma la penyo la go chi mo penyo kar ke rekarni ene ka ine ka chero wa o lo to yebu la penyo compare ma ine ka be ne be cher ka yo ka kere kin gang ero na ye pole ke wa ni tool pene tiyo ge ma pa be tiyo ge ma ne ko en ro ba ne tool mu ka ne gen tam en ma char me gero ne chara pa jwa ni ma ka be chero mi ka yo be kong ge gwa ge tong jo ko be die ene ba na ti kin tool ti kin di me yo pa so gage yo mi cher ge yes la nyara yes ene ji ma ine yo be ke me cher kan yang pa ma ti on the ground now donc me daga la peñ magi peña ene ni chiek mono yeni ma charo wan community bana wate monitoring ka wate monitoring no wa charo ngio ka kama oriere gini report wa chalo kwena ena tamne pen chiek ke nero article mena ma para bero pen chiek ma Uganda mio teach pa nywale ma Uganda teach ma miar gitim ikina ene tie ye bana ne miara wate gi diote wa mete monitoring muka ene tie no na la wo ka mento launching program manyan my one national cleaning day near Medellin actually in it is our it is a call ni one ben mi arwa tiu teach bengo me you lo wa ben malay chi eni tikin teach mo mi arwa team now ka inde chere team mo ndare at yar mo gwa no pero watiki gion magi wa ni structure man nen wan do yeni ma cha ge won kom I worot ko ere pa kana wa won kom beach war disease por kar ko mbere nen ko nen social media yati mater ko mar disease ni tij ma bana ngati no mi ano disease yang betem pen chik baga meta wa ni giano mi arke benno kamon da service delivery units so ten lo ne gap tie jone ngi diga lak jomo kayne ko ngi diga lak workshop se kan yenyo de riamo ko maka timo ngo mero lok mati community per lok mega so yende no anda no mera no community yende ko ni community by with me char ki wan ben ma char NGOs because we are the bridge between the government and the citizens kakare so report mo kayne tie mo ramo bion ba no ko le wa chi wan ne ko me charo bor stakeholders nyo jomo mi argiti ye we argiti ko peke anoni era ya tam la peñ mano
an gi penya kere now me dog de kom lok mo kene na dit parare Kon na ena tuwe tam kere. kon na tuwe kere Yeah. ena mi arwa ni work local government sector is Uganda jaktin mabe na di zero pultero kirma government local government kita ena kere mabe an bana ye kere 100% nyotero kirma local government de kere kumene and mi ara a form of decentralization my wine delegation magi mini tu gimini rom jaru zero gimi rom izero yonong tin chere chung pera I don't know in chamo e kan gramo no wayna diet ka charo tumba yin don kombe de anda da ana yati in church so so mi ar Uganda wa ye we local government to ma bay service deliver be batie mi ar wadog yon magi wayne devolution mano ge mean wa full power ni wa twer wa rai mu chor ma megwa kino ne de Kenya ne ene kaiti province ma megu won rai mu chor wu kino running ga men ru kito won planning kere no central government mi support no yudwa yedom kom chiling ma won no chi chawana ne atama Uganda be kombe da ne watika national development plan for watika chiar ga magi wayne provincial planning eno ga watika mi ar ne do ge diana dogme service delivery at a district level wa chiar tai province nyo sub region chori sub region no grand beringo ki budget ge ma chiel mano wakar ke no chara chori sub region chi wa chwala bot kamendre so we are moving towards that but kache plan eno be bino mi ar wa ye ni government mi ar ye ki tema adapting ken mai wine devolution as a form of decentralization where service delivery obetie donc ka giro ngar mono penyo la penyi lo kom ngoma gram te mene kache lo tera me local government tika tema data gram kwa ngiri tinini civil servants atamne procedures tema de very clear gen mai wine local government standing order and the human resource policies by the way yani jima wana te ngine wang chik tie magaide ene kache yen gi lo keri wai pareng yen wana cha yen wo oled diri improving pe ni ang ngegi mini warning ka pere don ka iti mo ban mo gwa mo karo chi don gi choni wai yen no kong ba don ka chiat ka yue ngo cha biar yo ka da duge so procedures on the wang tie mati yes interdiction ni ka gi nano wana nano jomo kene 2023 igul district moti me ka ma minister me economic monetary mega ko robino temo karme audit local government assessment mo berkan yang projects me guru kari arane kere jomo kero yo wa da wa kware wa jamo ero ngo tie be ngo o mi no karo merge to ano wa churi chana ano ni and now atamne guru district do tie recovery chilinge jondo churi chilinge uno wa so egunu ji mo berka teme awajo with evidence because a very meeting ano ni and I attended that kind of audit see yena gi kan for management may reduce passes me mean opportunity any na watamane kache chao no ngene yamu karo no kala kapia dafte one always be available one for management kakara foi mateka da la dit zero we ga doctor bori akona itweyo yes amera da ka for da ko bank en to pen mo ma ni pen ma fil da pen ki sinya kwata civil servant ma yo gudingi ki tim ni yin ko lo ka interdiction tie ko mi we ka tim gene ne wen now gena chel ma na mero waje ne lo kwa ka wi po Brenda ni do ko ngi cher ke po wi dan pingo ka merti mu gene ingeyo gini kong ne wan lo be lo ka pistok e karo pistok te juba magati lo juba awani in la dit la wiruri pe ya no pore pin me charo e pistok pen ga do cher sing ngayo kuno ngaro ke achura me ro cher donc pe cheri ya chakine enero kong ini weketine kong kuchitem gini wunonga odong tie ka utung ka dong museben tiga chero ke kondo bin ma gita career ching enong level ma ini oye man ma food martin jul gene ro gonda gite ka chane ne ke loke ko we gen ko chane iminyo we well what you Uganda fountain of honor to president after president on bin prime minister key ministers jeme mugu mari teno chalo neno ni lu teach me or ya Cwero ne ba de kon lu fonye ne ba inspectors tie the office dio e district education office e health office inspection tie health inspector yeah aya e department wen jo maror lu teach kikarato ko teach gitie donga in minister itinge che chure ai kampala de bin ka tim en teach pa inspector money ki level me sub county ni do chao ticho
aya ki waje beni RDC assistant RDC ki nganga gigitie ina no ti jeme mu kene ma mistake ki romu nongu ne e winyo jeme mu kene girom nongu ne o ke pingen kin mai waje ni jo kero wa balu te mo ka kanya bale ba po cha ke boto ke kan girom me wate mo ko ma no pour que l'art at a lower level gin makero minister o mero be gi momadi level en no fur jo kero nongu ne en jone en ka gi dekti gi gen jone en bente yo ma ti kwet gi California tiga inflating well tiano inspector jo maro timo ambush I winyo we magaro timo ambush cool mana yang wano na ma wano don inspector bino or kwano la fonte ka fon ci waje la fonye me na buki char bere nge class mon ambush magen ram timo na kaw neno kala fonye yubu lesson plan kala fonye yubu scheme of work le en Balaam ngi gena don scheme of work lesson plan ñu na mere kwano lo po kwano education jo magetimu kine eno ambuje no kitiki technical knowledge chalo inspector my school iwinyo we gen getimu ke choyo ne wen gena no ke lo ne minister bo beni yecho arba no pa gena bero ambush iwinyo we donc jo mo kene ka che ne inspector my school comme health gigere go ku failing ma wa RDC go failing no donc système donc pe donc ti su couleur ne kan no ti the whole system district madam ma gatwer mo minister donc bino wala district man mo no ni gulu district ene mir ke doa ko do ko central government yen man no they have failed and pe bino ni absenteeism donc minister bino lo ye we television e na yegino ana mero meaning peni yani pen jo magi tour da na inspection ni die pe minister is na madeg no na mario I fountain I president I honor and I rom metwer national standing order pe I no binu I gena te ma jo man mer guti yak ni kwa ga te we system en wendo te roten won ki president ken me pe te roten ina ti le enuni kiriki log ni ngo jone enuni guti mo gena no mi pe guti gena ni guti ina no log bu kan ni ki penyani system mono jasper penyani system mono system mono petit foreign to Africa kapur wa tiki president wa tiki parliament ma tiki lone Westminster parliament ma wati ye en ma wala yu aye ma par chelle system no putte foreign mana ya no before colonialism no churi pelone comme ma lamp pelone comme ma pelone donc ma chelle a churi no pe rubu ke ma ke lo ga nyang kole ka ke lo ke ka chelle teki put eno botime ni want to Uganda ne that system is foreign to us no me wa yeo and don't what betim ni ning wa bet ke don ka chelo man enano bien enage lo ni sovereignty makikaro ana Uganda ne no wa berekere and America is foreign to Africa me lo da and pingo lo mu ke ne gitiu ke konyo gi and one no gitiu ke me gene Ghana kombedi gitima be ma pala ren ki the same system want to ke ne to don keriti foreign you pete foreign wa ba ma wa ro me te foreign borwa wana pa wa ro ko no short ge ke ngongo ge ne ke wane eto wa no ne konyo wa ti kiti ke ma be kakare ko man ko so badong ini gampa filan yo mi aro twane civil servant ena no pen gen mag lo ni addiction tie ke ngon te mo pen ma no ke bara ay kidong ma giki eneni ne ru tam winya ni councillors gi cherbe ne ka te mo monitoring member me parliament be bino be katimo monitoring katimo kaneno government project training li ene adwa lo ke bot lo bol kui man lo koni ke bi bol kui ke LC wana de piru bor ichi bol kui ki ngar mo ma per rom monitoring ni piano mi na rege e maro ichi bol kui ki ngar mo ma penge yu ngo mir NC team ni PNP gom line Piandong line tiu si rekono ni DP come movement come UPC. Lo facciamo. Ena li eno ni ci pe ko we ngati yano ina ye bolo. Ena no. So gena a chake ke bol bol ku be pe chake ke bol LC1. Kani de lungu nyoto ke ti eno ke duata yin si bol gir ku ka danya mo. Pe ko ko ngati. kakare o foi ma terra da lawinda di wa ko tum kakan wa beru kanero lok ma pere terra da service delivery in local government honorable wa right me da ke kachel ana mero ne I'm appreciating Uganda
Kare. Palaring ka ine chere lo mo kene chi po ni Uganda ba. Uganda en majomo kene wa Uganda en tik long kitungu chingini. Palaring chat bodo en ngadwe Sudan ki yere we di ching. I district ki ko main street very street me Kampala ki yere we di ching. En bodo kan Sudan ka. Chi loke belingo ko. Loke belingo ngara mar charga mo be pege. Uganda ine chingwa wang jinolo. Ine civilian me awa ki bodo e palar ka ja. Chana lego ni Uganda ine ka bagero. Kere beji mo kene jomo kene penano ma beji mo de ma poltie tenga mena pa enare. Da lego ni kamiri wono lega ki jomatika konyo wa ni chiru mati keno it wrong out wa ki golo gi hone. Bole chalo MK.